Disebutkan di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, siapa yang istiqomah mengamalkan empat surah sebelum tenggelam matahari, insya Allah rezekinya seperti air hujan. Banyu hujan tu banyak kah sedikit kah? Biar maambun tetap banyak. Apalagi mana yutu. Nang terus. Itu luar biasa banyaknya. Nah, siapa handak barajaki nang kaya banyu hujan, amalkan empat surah ini sebelum tenggelam matahari. Artinya sebelum maghrib. Siapa nang kawa istiqomah maamalkan empat surah ini, insya Allah pian bisa melihat rajaki pian nang kaya banyu hujan. Coba aja pian amalakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kehadiran kita pada kesempatan hari ini mengabulkan undangannya tuan rumah. Mudah-mudahan berkat kita mengabulkan hajat sidin, hajat kita pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah, pada kesempatan hari ini kita dikumpulkan, insya Allah akan berbuka bersama dalam rangkaian acara memperingati 40 hari wafatnya orang tua daripada sahibul bait, yang ini mengingatkan kepada kita sabarataan, kullu nafsin dzaiqatul maut, sabarataan nang banyawa pasti pacang mengalami kematian. Dan ketika mati itu pasti, kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Inna lil mauti sakarat." Sesungguhnya bagi kematian itu ada sakarat, ada sesuatu yang paling menyakitkan. Pokoknya mun kawa ha kada mati, baik kada mati pang. Tapi ngaran kada kawa pang. Sudah takdir bilanya hidup pasti mati. Bilanya ada di muka bumi ini pasti kita pacang bulik meninggalkan muka bumi sini. Pacang mengalami kematian. Dan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam akan meninggal dunia, Nabi merasakan betapa sakitnya ketika dicabut oleh malaikat Izrail. Sampai Nabi rela menanggungkan kesakitan umat, yang penting umat dikurangi sakitnya. Itu pun sakit banar. Dan ini menjadi pelajaran gasan kita barataan bahwa kita pacang mati. Maka tatkala kita ingat dengan kematian, kita kada perlu takutan. Yang perlu kita mempersiapkan diri untuk mati. Ini nang perlu. Amun takutan mati itu kadada guna. Sebab pasti mati. Takutan, aku takutan mati ja. Mau kaina, mau wayahini, mau pabila, pasti mati. Tapi nang kita persiapkan, aku ni mun mati basangu apa? Aku ni mun mati basangu napa? Ini nang penting kita persiapakan. Ada seorang ulama yang ketika datang bulan suci Ramadan ini, beliau fokus dengan dua amalan. Namanya Al-Imam Az-Zuhri. Beliau ini apabila datang bulan Ramadan, demi mempersiapkan gasan sidin menghadapi kematian, yang sidin fokuskan di Ramadan selain daripada puasa dan tarawih, yang difokuskan oleh sidin dua. Pertama, tilawatul Quran, yang kedua, it'amut ta'am. Ini yang difokuskan sidin. Artinya, paling diperhatikan sidin amalan di Ramadan dua macam ini. Selain daripada puasa, selain daripada tarawih. Yang difokuskan sidin baca Quran. Ini yang pertama. Dan ulama-ulama kita berlomba-lomba bila baca Quran di Ramadan. Sekelas Imam Syafi'i manamatakan Quran sampai 60 kali di Ramadan. 60 kali, jadi satu hari itu dua kali tamat. Khatmatan fil lail wa khatmatan fin nahar. Satu kali khatam di waktu malam, satu kali khatam di waktu siang. Ini Imam Syafi'i. Guru bahari bakisah, jar sidin, Imam Syafi'i itu ilat sidin sampai manjilat hidung. Ilat Imam Syafi'i kawa manjilat hidung. Jadi orang ilat panjang babacaan ni fasih. Sekelas Imam Syafi'i bacaannya fasih dan bujur. Capat, bujur, kaya itu. Capat bacaannya tapi bujur. Inya ada jua nang bacaan capat tapi tepuntal. Ada jua capat jar sidin tu babacaan tapi anu tepuntal. Bajikir talalu capat, jadi kadada lagi nang la ilaha illallah tu kada lagi. Kaya itu aja lagi, lalaid, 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 lalaid. Makin bacapat makin lalaid bacaannya. Ini kan capat tapi kada fasih. Ada Imam Syafi'i itu bacaannya capat plus fasih. Makanya kan ilat sidin ni kawa menjilat hidung. Kalau ilat kita sampai menjilat sisingut. Ini ilat kita. Tapi kita kada usah minik mikirakan lah, urang Arab tuh hidungnya panjang-panjang. Jadi mun ibarat menjulurakan tuh hujungnya sampai ya dijilat oleh hidung. Ini oleh hidung, han, tasalah-salah parut lapar nih. Anu, oleh ilat kaya itu nah. Ilat manjilat sampai aja kaya itu. Itu Imam Syafi'i. Imam Bukhari disebutkan dalam riwayatnya satu kali sehari namatakan Quran khusus di waktu siang. Kalau malam sidin khusus dalam tarawih fokus. Tapi kalau membaca Quran spesial nang di luar daripada sembahyang itu di waktu siang. Bila handak bukaan batamat sidin. Bila handak bukaan batamat, bila handak bukaan batamat. Lalu sidin mengatakan, "Indal khatmi da'watun mustajabatun." Ketika batamat Al-Quran itu ada doa yang mustajab. Makanya kita bila batamat Quran doanya jangan handap. Amun Quran nang citakan-citakan hanyar wahini handap-handap doanya, coba citakan bahari, panjang-panjang doanya. Apalagi pian maambil di kitab At-Tibyan, itu panjang lagi doanya. Sampai di Jawa itu bila orang batamat Quran baca doanya kaya baca rawi, baputar bagiliran baca rawi, siapa duduk di muka kana giliran. Mun kikiraan kada tapi bisa napa-napa jangan duduk ka muka, mun pina nang basah wara baju. Nah, itu di sana nah aku lilingakan orang baca ya Karim, ya Karimullah, ya Karim, ya Karim. Nah, dibaca tuh begilir di sana tuh. Itu ketika batamat Quran ada doa yang mustajab. Nah, ini oleh Imam Az-Zuhri bahimat sidin baca Quran khusus di bulan Ramadan. Demi napa? Mempersiapkan gasan kematian. Yang kedua amalan sidin it'amut ta'am. Katuju memberi makan lawan orang lain, tapi maksudnya ketika buka puasa atau ketika malam atau ketika sahur. Amun nang tangah hari bari orang makan jangan. Di Ramadan nih timbul tangah hari naikan ke rumah aja makanan lo kita. Nah, ini sama pada hungang ngarannya. It'amut ta'am, katuju memberi makan. Jadi kita di Ramadan ini nah balomba-lomba memberi orang makan. Ganal pahalanya pian. Kita berbagi itu sekelas ekonomi kita masing-masing. Ekonomi kita nang kaya apa, kaya itulah kita berbagi. Ekonomi kita kaya apa, kaya itu kita berbagi. Jangan sampai Ramadan berlalu kita kadada berbagi-bagi lawan urang. Lah, jangan sampai demikian. Berbagi-bagi pian, berbagi-bagi. Berbagi duit kah, berbagi apa sembako kah, berbagi makanan kah, berbagi apa kah kaya itu nah. Kalau sekelas sidin tadi ini it'amut ta'am, memberi makanan. Kalau pian hendak berbagi tapih silahkan jua, bagus saja. Cuma menurut ulun yang paling menyenangkan hati orang lain adalah berbagi duit. Itu paling menyenangkan hati manusia. Pokoknya manusia ini kada ngalih nang ngumpulakan. Pengumuman haja bila padahkan berbagi duit, jamin banyak manusianya. Kada bataha ngalih pian. Dan itu tuh mulai bahari, dan Quran pun sudah berbicara, hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minadz dzahabi wal fiddati, itu dahab, emas, fiddah, perak, ya sekelas duit lah. Itu memang hubbus syahawat sudah ada di hati manusia. Manusia tu memang katujuannya lawan duit lah sudah bahasanya tu. Pokoknya bila urusan duit, nyaman ngumpulakan. Kada ngalih kada pian. Pokoknya nah pengumuman ja. Malam ini nah pengumuman pian di masigit atau di langgar. Pengumuman, siapa malam ini tarawih full, kadada ketinggalan satu rakaat pun, silahkan ambil uang di luar setelah selesai 50.000 rupiah per orang. Tu insya Allah masigit tu hibak. Kada muat masigit, kada muat langgar. Malam isuk kada lagi nang kaitu. Pas babagi duit wara. Nah, ini memang manusia tu memang anunya nih, daya tariknya tu ada masalah duit tu. Coba aja pian babagi duit. Babagi duit, babagi duit, babagi duit. Cuma ingat, babagi duit tu jangan baantri nang kaya di pom. Ingatakanlah, jangan mantang-mantang jadi orang sugih, babagi jakat, tapi bagi jakatnya baantri kaya orang di pom. Salah nang sugih ai. Pian bila handak babagi, pian maatari urang. Tu nang bagus. Aku guru ai kada sampat maantari, suruh Pak RT mendata. Pak RT mana Pak RT? Nah, suruh Pak RT, tolong didata Pak RT. Berapa se-RT itu urangnya? Nih, nang mana nang berhak narima zakat, pian datakan. Nah, nang ini, nang ini, nang ini. Berapa Pak RT duitnya di sini kira-kira? Seini orangnya, oh, 10 juta di RT sini misalnya. Nah, Pak RT 2 juta balain. Kaitu urang. Iya kalo Pak RT? Nah, ini kada nyuruh aku wara ja Pak RT lapah. Aku sajampal pirut dah dibarii. Mungol banar ja Pak RT, dah tahu di urang puasa. Nah, kaitu jadi urang sugih tu, jangan unjuki kupon. Urang miskin diunjuki kupon. Babaris sidin mulai jam 9. Kana antrian nang jam satangah 1. La ilaha illallah. Nang dibagi ja ka banyak 50.000 saikong. Bah, kada bapala maantri. Jaka maantri itu sajuta saikong bapala. Lah, nang sugih nih, jangan sampai bagi jakat kaya kaitu. Bagi jakat kaitu kada baik. Kita aja nang maantari nah bagi jakat, atau kita basodakoh, kita aja nang babagi-bagi kaitu nah. Nah, itu it'amut ta'am tadi, babagi-bagi makanan. Cuma nang paling bagus babagi duit, karena dengan duit nukar makanan kawa, nukar minuman kawa, nukar pakaian kawa. Jadi kaitu tuh kita nah nyamannya tuh, babagi duit aja sudah. Kakanakan ka pian, pian barii duit nah. Amun misal kakanakan tuh bagaya di masigit, cara managur kakanak bagaya di masigit kada kaya managur urang tuha. Ingatakanlah, jangan sampai kakanak itu kena trauma di dalam otaknya gara-gara nang tuha bamamai. Salah kaitu. Bagayaan kakanakan ni pas tarawihan, badiri ya imamnya langsung badiri. Nah, bakacak pinggang. Siapa tadi nang bagaya? Sakali lagi bagaya kutampari saikong saurang. Itu kakanak langsung hinip, esok kada lagi turunan. Kada laginya turunan. Kanapa? Nang tuha managur salah. Bukan kaitu cara managur kakanak. Nah, ulun khawatirkan, kalau kita managur dengan cara seperti itu, busiah inya maanggap. Masuk ke dalam otaknya, jara saumur hidup. Akhirnya nang tuhanya mati, generasi kemudian kada handak lagi ka masigit. Pas masigit kosong. Gara-garanya kita kada bijak dalam managur. Nah, makanya mun handak managur kakanakan tu dengan cara yang lemah lembut, dengan cara yang ada sedikit diiming-imingi hadiah. Kaitu managur kakanak. Nah, kakanakan, siapa kawa malam ini tarawih kadada bagayaan, 10.000 saikong. Nah, turun inya bagayaan, tapi gamat. Di balakang tu bagayaan, nah, inya bagayaan, bagagamitan. Shh, inya, jangan talalu nyareng, kena kada dapat duit kita, jar. Inya bagambat ai, bagaya cuma bagamat. Coba mun kada diiming-imingi kaitu, geger pian, sampai imam bisa layau bacaan. Gara-gara kakanakan talalu geger. Nah, itu cara kita membijaksanai kakanakan bagaya. Jadi babagi-bagilah tampulu nah, Ramadan lawan kakanakan babagi-bagi kaitu. Himung banar inya pian. Hurupakan duit tu duit hanyar, jangan duit buruk. Hurupakan nang di bank tu nah, duit hanyar nang babau harum tu. Himung kakanakan dapat nang manggarabak ngintu. Himung banar inya. Nang tuha gin himung. Apalagi kakanakan tu dibari nah 10.000, 20.000, himung banar inya. Nah, ini amalan gasan kita mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Hadirin sekalian rahimakumullah, di dalam bulan Ramadan yang mulia ini pula, kita Di dalam kalender Hijriah kita, kita sebagai kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita mendapati ada haul-haul wali-wali besar di dalam bulan Ramadan ini. Yang pertama, ketika awal-awal di Ramadan, tanggal 3 Ramadan, Allah wafatkan Sayyidah Fatimah Az-Zahra, anaknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang paling dicintai Nabi dan paling mirip dengan Nabi dari segala hal. Siti Fatimah ni paling mirip awan Rasulullah. Bahkan ketika Nabi hendak meninggal dunia itu, Siti Fatimah orang yang paling kuat menangisnya ketika mendengar Nabi hendak meninggal dunia. Tapi setelah Nabi maucapi, "Wahai Fatimah, memang aku akan meninggal dunia, tapi kadada orang nang meninggal dunia setelah aku kecuali ikam nang pendahuluannya." Maka 6 bulan setelah Rasulullah meninggal, meninggal Siti Fatimah. Bulan maulidnya Nabi nang meninggal dunia, Ramadannya Siti Fatimah. Cuma 6 bulan. Itu waktu diucapi Nabi, "Ikam orang nang pendahuluan menyusul aku." Himungnya Siti Fatimah tu luar biasa. Tadi menangis behimat, baya disambat Nabi, takurihing langsung. Artinya, "Aku," jar Fatimah, "nang paling bedahulu menuntii abahku." Nah, wafatnya Siti Fatimah itu tanggal 3 Ramadan. Siti Fatimah ini disebut seorang wanita yang dinamakan Al-Batul, Az-Zahra Al-Batul, seorang wanita yang paling suci. Sampai kesucian beliau ini, beliau kada pernah sama sekali haid. Siti Fatimah kada pernah haid. Jadi kalau lalakian itu puasa Ramadan full 30 hari, Siti Fatimah pun full. Sembahyang lalakian saban hari lima waktu, Siti Fatimah pun full. Kada pernah haid sidin. Ini kesucian Siti Fatimah. Tapi ajaibnya, kada pernah haid sidin mau ja baanak. Coba binian kita mun kada haid, badai pian. Mun sawat kada haid. Iyalah, ada lah bibinian kada haid mau batianan. Satahu ulun, nang normal di wadah kita ni kadada pang. Wadah ulun tu bibinian kada haid. Kada haid sampai ini nah, ada mau baanak aja. Lantaran kada haid. Seumuran suah haid. Han ada, Allah Ta'ala langkap ja maulahakan. Cuman kakurangannya inya kada mau batianan kaitu nah. Cuma ja ulun nah untung nah laki ngintu. Kawa apabila kahandak kaitu nah. Kawa tarus. Mun nang kita nang normal ini sabulan ada parai kaitu kan, sabulan ada parai. Nya nang kaitu tu, Bu ai, 4 hari paling kada sakali pian tu. Ingatakan lah, 4 hari sakali, Bu ai. Jadi seminggu tu dua kali paling minim. Dua kali itu paling minim, itu di dalam kitab dianjurkan seperti itu. Kalau kawa saban hari bagus, lebih bagus kaya kaitu nah. Tapi kalau Ramadan ni pang tagawi lah nang kaya itu yo. Tagawi ai lah. Biasa tagawi bahari itu jar kisahnya, bila Ramadan ni mau siang mau malam kada bulih nang kaitu. Tapi ngarannya manusia, ada sakalinya nang kapuhunan ari malam, kada kawa maarit. Eh, Allah Ta'ala paham, diturunakanlah ayat, "Uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum." Dihalalkan amunnya malam bahubungan. "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Binian itu pakaian lakian, lakian pakaian binian. Kaitu tu pang, sama pada handak mamakai. Napa lagi, kada kawa ai, untung Allah Ta'ala paham banar lawan kita. Dihalalkan ari malam. Dan bahkan ada disebutkan salah satu sahabat Nabi yang babuka puasa pakai itu. Lah, suah lah pian. Ni ilmu nih. Paling kada sakali seumur hidup maamalakan. Buka puasa pakai itu. Paham lah pian pakai itu? Artinya kada makan korma, kada minum banyu, baik sudah ngung bukaan. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Nah, bukaannya pakai ngintu. Ada tuh sahabat Nabi. Jadi waktu belajar nang kaya itu tuh, anu, harus diamalkan nih, jar guru, kena sesekali ini. Harus tuh diamalkan. Jadi sabulan tuh sakali barang nang kaya itu leh. Atau sakali seumur hidup kah kaya itu nah. Sakali seumur hidup. Inya jar almarhum Guru Kapuh, manusia nih Bila mulai 20 ke atas jar sidin tu pandangan hidup. Artinya bebaya maitihi ja hidup sudah. Amun sudah 30 sampai 40 itu pegangan hidup jar sidin. Pegangan hidup artinya dipingkuti hanyar hidup. 40 terus naik ke atas itu perjuangan hidup. Berjuang dulu, kuat berjuang. Berjuang ja. Berjuang sekuat tenaga. Berjuang dulu hanyar mau hidup, lalu perjuangan hidup jar sidin. Amun sudah 60 ke atas pang jar, kenangan hidup jar sidin. Cuma ada jua nang 60 tu nang puber kedua. Puber kedua, jadi 60 tu handak baanu basa ada pulang kaitu nah. Wallahu alam lah, itu masing-masing ya. Ya Allah ya Rabbana. Bukaan jam berapa kita? Ini hanyar setengah 6. Sejam parak, kurang lebih lah, kurang pada sejam. Nasinya keluaran dah. Nah, ini Siti Fatimah luar biasa sidin. Nah, meninggalnya sidin tanggal 3 Rajab. Kemudian yang kedua, yang meninggal di dalam bulan Rajab, Ramadan tadi lah. Kan salah sambat pulang. Yang meninggal di Ramadan Sayyidah Khadijah binti Khuwailid Al-Kubra, istri tercinta baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai baginda Nabi mengatakan, "Laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha." Aku, kata Nabi, dianugerahkan Allah bujur-bujur cinta lawan Khadijah, dan aku pun mencintai orang yang mencintai Khadijah. Ini sebujurnya informasi ini berharga dari Rasulullah, luar biasa berharganya. Kenapa? Salah satu jalan untuk mendapatkan cintanya Nabi Muhammad yaitu dengan kita mencintai Siti Khadijah. Dalam artian apa mencintai di sini? Kita mengingat kepada beliau, kita menyebut kepada beliau, kita menuruti akan akhlaknya beliau. Ini bagian daripada cinta. Cintanya kita kepada Siti Khadijah ini akan membuahkan hasil Nabi Muhammad mencintai kita. Kalau sudah Nabi Muhammad cinta lawan kita, pian, itu sudah cukup. Ini sudah lebih dari cukup. Nabi Muhammad mencintai kita, itu kalau Allah pasti sudah mencintai kita. Kalau sudah nabinya mencintai kita, pasti Allah mencintai kita. Itu sudah rumusnya, sudah nang kaya itu. Nah, maka hidup kita ini, supaya kita bisa mendapatkan cinta Nabi Muhammad, maka kita cintai Siti Khadijah. Maka wajarlah kita melihat banyak orang mengamalkan baca manakib Siti Khadijah. Nah, cuma ingatakan, nah, maamalakan manakib itu yang paling penting maniru kalakuan sidin. Itu yang paling penting. Mun masalah maambil berkat, dapat rahmat tu sudah pasti. Pokoknya bila kita membaca manakib, dapat rahmat, dapat berkat tu sudah pasti. Nang iyanya banar kita manggawi kaya apa kalakuan sidin. Itu nah utamanya. Kaya apa kalakuan Sayyidah Khadijah? Di antaranya beliau selalu mempersiapkan perbekalan suami beliau ketika ingin khalwat di Gua Hira. Ketika di Mekah itu rahat cacamuhannya, manusia rahat nang banyak kada baiknya, Nabi mengasingkan diri ke atas Gua Hira. Masuk ke situ, naik ke Jabal Nur, masuk ke Gua Hira. Sejam tu paling laju naik, turun sejam, naik sejam, turun sejam dari Gua Hira tu, mendapati Gua Hira. Lumayan jauh dari pusat kota suci Mekah. Masuk Nabi ke situ, khalwat di situ. Semuanya Siti Khadijah yang mempersiapkan. Dan Siti Khadijah kada pernah memprotes kaya apapun keadaan Nabi. Sebulan kah Nabi hanyar bulik, seminggu kah hanyar bulik, Siti Khadijah kada bisa manakuni. Kada bisa sidin, artinya abut, kada bisa. Nah, kaya itulah mestinya. Mestinya tu jua lah ibu-ibu tu mestinya kaya itu. Kada usah abut laki hilang. Mestinya kaya itu. Kamana bapanya tulak? Aku di masigit jarnya laki. Tarawih, tapi jam 1 hanyar bulik. Sakalinya sidin tadarus, baiktikaf, apalagi 10 terakhir ni nah, asyrul awakhir min Ramadan. 10 nang terakhir daripada Ramadan, sunat banar kita baiktikaf. Sunat banar, Nabi itu bila sudah 10 hari terakhir ini, Nabi banyak iktikaf dalam masjid. Memang rumah Nabi itu kan besampuk hitungannya lawan masjid. Bapisah lawan tirai haja hitungannya kan. Bila anu Nabi bebuat ka raudhah situ di Masigit Nabawi sudah iktikaf, jar Nabi lebih banyak di masjid. Nah, kita menuruti jua nih. Nah, kalau pian setahu kita kan hukum baiktikaf itu sunat aja umumnya nih. Sunat baiktikaf dalam masjid. Tapi kata ulama kita, bisa pahala sunat tuh kita ganali. Kaya apa cara mengganali pahalanya? Dengan cara dinazarkan. Jadi kita handak masuk masigit tuh beucap aja, "Aku banazar iktikaf di dalam ni masjid selama aku berada di dalamnya." Dah masuk ke dalam masjid, langsung bayari nazar tadi. Sudah masuk ke dalam masjid, langsung sahaja ku iktikaf yang telah dinazarkan dalam ini masjid selama aku berada di dalamnya fardu karena Allah Ta'ala. Itu pahalanya pahala wajib, pahala fardu pian dapat. Kalau pian nang biasa-biasa aja tuh sunat. Memang di Ramadan menggawi nang sunat dapat pahala nang wajib. Tapi kalau pian menggawi nang wajib di Ramadan 70 kali lipat dibanding dengan bulan lain. Nah, makanya dinadarkan pas kita di luar dari masjid, kita sudah banadar handak iktikaf dalam ini masjid. Masuk kita ke dalam masjid, baniat ai lagi. Itu pahalanya pahala fardu. Ini namanya kata ulama berhelah di dalam beramal. Boleh behelah dalam baamal, tapi tujuannya mangganalakan pahala, bukan maakalani hukum. Amun maakalani hukum, ya nang behelah kaya bejakat tu maakalani hukum ngarannya. Maakalani hukum atau inya behelah di Ramadan. Behelah bejakat tadi maksudnya nang kaya ini lah. Misalnya ngaluarakan jakat 5 juta. Panggilnya saikung. Panggilnya saikung urang nih. Sudah tarimakan urang saikung. Jadi nang manarimakan ni barinya 500 ribu. 4 juta setengah masuk kantong, buatnya bahasa ke dalam hartanya. Kada dibaginya. Ini namanya behelah. Nang kaya ini ni judulnya maakal. Ya lah, maakal kaya itu. Kan jelas-jelas jakat tu mestinya 5 juta nang dikaluarakan. Kanapa gara-gara behelah timbul 500 ja nang dibariakan ka urang, 4 juta setengah masuk lagi. Ini ngarannya maakal. Allah Ta'ala lebih tahu. Bah guru ja dalam fikih sah ai ja. Oke lah mun fikih sah, tapi dalam hati Allah Ta'ala tahu pada kita handak maakal. Itu lihat aja, di hari kiamat dihisab sidin kena. Sama nih Ramadan, kahahandakan betutoi ari siang. Misal, paham lah betutoi? Paham ai lah? Nah, kahahandakan betutoi dua laki bini ari siang. Dimapa? Dalam hati ini maksudnya handak betutoi supaya kada kana kafarat, nginum bedahulunya. Berarti batal puasanya karena inya minum. Gara-gara minum, jadi imbah tu bajimak ai lagi lawan bini, kada apa-apa aja, kada dapat kafarat, aku batalnya karena itu, karena minum. Tu ngarannya handak maakalani Tuhan. Jangan baanggap bebas pian, jangan baanggap bebas dari hukum Allah. Allah lebih tahu maksud hati kita. Beh, jar Allah Ta'ala, aku tahu ai, jadi ikam manginum badahulu, ikam handak nutui bini ikam. Ada hitungannya, dalam hati itu tahu aja, oke lah menurut fikih jar kada kana, oke kada kana, tapi di hadapan Allah kada kawa bakelah kita. Pasti ketahuan sidin. Maksud hati kita nang kaya apa tu pasti ketahuan. Nah, makanya pian hidup tu mun talalu bapingkut di fikih, kada kuat di tasawuf, mahual haja tu gawian. Amun urang tasawufnya talalu kuat, fikih kadada, ah, camuh jua. Or pandir mahakikat haja gawian. Gawinya kada kalihatan lagi. Baapa lagi jar. Mun sudah barataan kaya itu. Nah, itu luput pulang. Makanya harus ada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bila ada na'budu, ada nasta'in. Kada sah na'budu haja mun nasta'in tatinggal. Kada sah nasta'in haja mun na'budu tatinggal. Harus kedua-duanya. Antara syariat lawan hakikat kada boleh timpang. Antara syariat lawan hakikat pokoknya harus seimbang. Kada kawa kada pian. Nah, kaya itu tu lah kita nih. Jadi jangan sampai kita macam-macam kaya itu nah, handak mambunyi maakalani Allah Ta'ala, jangan sampai demikian. Nah, ini Siti Khadijah. Terus beliau menyumbangkan hartanya demi dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang lain mengusir Nabi, orang lain memusuhi Nabi, orang lain menyambati Nabi, Siti Khadijah yang bisa menyenangkan hati Nabi Muhammad. Makanya untung banar sekelas Siti Khadijah ni, untungnya masya Allah. Setiap hari bersama dengan Nabi, setiap saat bersama dengan Nabi. Kadada nikmat yang paling nikmat kecuali bersama dengan sahibun ni'mah. Siapa orang yang menjadi sumber kenikmatan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya umma lil batuli busyraki bittisali bil Mustafa rasuli busyraki bil ma'iyah. Ya umma lil batuli, wahai umanya Siti Fatimah Az-Zahra Al-Batul. Busyraki bittisali, pian ni bahagia banar, dapat kabar gembira banar pian ini, wahai Sayyidah Khadijah, bittisali, dengan ada hubungan bil Mustafa Rasuli, dengan Nabi Muhammad. Busyraki bil ma'iyah, kabar gembira banar karena pian ma'iyah dengan Nabi, selalu bersama-sama dengan Nabi. Kadada kebahagiaan nang paling bahagia kecuali selalu bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai-sampai orang yang tergila-gila kepada Nabi Muhammad, dalam kalamnya, buang, kata beliau, buang, kata beliau, pikiranmu dalam urusan apapun, isi hayalanmu dengan Nabi Muhammad. Isi hayalanmu dengan Nabi Muhammad. Itu tuh orang-orang yang menanamkan cinta kepada Nabi Muhammad. Sekelas Sayyidil Habib Umar bin Hafid, itu beliau selalu mengisahkan tentang Nabi Muhammad, sehingga anak muridnya itu dalam otaknya Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Sehingga tergila-gila dengan Nabi Muhammad. Kalau kita kan kada, jablay, jablay, janda, janda dalam otak. Kaya itu aja kita lah. Nah, duit, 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 duit di otak kita nih. Baju hari raya, baju hari raya, baju hari raya. Itu aja dipikirakan nih. Ini beberapa hari nih, 6 hari atau 5 hari ke depan, baju hari raya aja dipikirakan. Kada babaju hari raya ada apa-apa lah? Kada boleh. Laki bila membiarakan bini kada babaju hari raya badusa. Lah, laki bila membiarakan bini kada babaju hari raya tu badusa. Jangankan kada babaju, pian kada bakarudung aja badusa laki, tahu lah. Biarakan bini kada bakarudung. Ya kada gagampangan, badusa lalakian ai. Bila nang bini kada babaju hari raya, badusa pian. Nah, mun nya dintu guru ai, jar ibu-ibu, dilawanakan, nyaman nya nukarakan baju, nya tahu pada urang mahalabiu. Mun kada babaju apa? Antoi-antoi kaya itu lah. Bajuntai-juntai nang kaya itu hari raya, tulak ka masigit lah. Badusanya laki membiarakan bini membuka aurat yo. Kada babaju hanyar kada papa jua kalo leh. Kada papa pang. Cuma mun nang tuha-tuha ni kada babaju hanyar paham ja, yang penting anak baju hanyar. Itu tuh biasanya. Mun kita ni sudah baanak lah marasa tuh. Kanapa mama abah bahari bahimat mancariakan duit supaya kawa anak nukar baju hanyar jar. Sakalinya baya sorang sudah baanak hanyar sadar, oh kaini kah rasanya baanak, mun anak kada dapat baju hanyar kaya apa inya. Maka kakanak ni batanding. Nya batanding wan kakawanannya, "Nih baju hanyar ko," jar bila hari raya tuh. "Nih baju hanyar ko, nih baju hanyar ko." Itu kan kakanak. Mun ada nang tuha kaya itu, tuha manganak ngarannya. Kakanak tuh batanding, amun inya kada baju hanyar, sakit hati pian. Tapi mun kita nang tuha ni kawa haja, karena makna hari raya tu bukan baju hanyar. Kata pepatah Arab, "Laisal aid liman labisal jadid, innamal aid liman ta'atuhu tazid." Bukan dinamakan hari raya urang nang babaju hanyar, tapi nang ngarannya hari raya orang yang ketaatannya semakin meningkat, ibadatnya makin meningkat, amal ibadatnya makin bagus, itu ngarannya hari raya. Setiap hari di mana kita terbebas dari maksiat, itu hari raya. Hari raya ngarannya. Jadi kada mutlak nang hari raya tu baju hanyar, kada mutlak nang kaya kaitu. Kada babaju hanyar kada papa jua, ya lah, kada papa ai. Nah, kembali ke pembahasan. Sayyidah Khadijah ni luar biasa banar sidin. Membantu dakwah Nabi, memperjuangkan. Sampai akhirnya Sayyidah Khadijah pun meninggal dunia, nang turun ka liang lahat langsung Nabi Muhammad. Di zaman Sayyidah Khadijah meninggal itu sembahyang kifayah, sembahyang mayit tu belum ada. Lam tusyra'is salatu lil mayyiti fi dzalikal 'am. Pada tahun itu belum disyariatkan sembahyang mayit. Jadi waktu meninggalnya Sayyidah Khadijah belum ada perintah sembahyang mayit. Maka imbah dimandii, dikafani, langsung dikuburkan. Nabi langsung nang turun ka liang lahat. Saking cintanya Nabi dengan Siti Khadijah. Ini bukti cinta Rasulullah dibuktikan sampai ke akhir hayatnya kaya itu. Kita lamun cinta lawan kuitan, mun kuitan mati diasuh di tampaha kita. Mamandiinya tuh bagus kita baasuh di tampaha haja. Oh ya, apalagi maasuh kuitan mun kada pas wayah itu. Dangsanak banyak haja nah balima bahunjur. Kaya itu tuh mun kuitan mati. Kena pas mamatak ka dalam liang lahat, tukang tabuk kubur ni suruh naikan. Naikan buhan pian, habis dah tugas buhan pian. Kami sebagai anak nang turunan pulang ka liang lahat. Kita nang manyambut jenazah uma, manyambut jenazah abah, kaitu urang. Ni jadi anak mangitik di atas, malihatakan baca Yasin kada. Coba turun ka liang lahat, umumu disambut umumu, bapamu disambut, awak sidin tu disambut nah saurang mambukaakan tali kapannya. Wayah apa lagi bukti cinta terakhir lawan kuitan. Rasulullah tu lawan Siti Khadijah kaya itu, Nabi langsung nah manyambut jenazah mulianya. Diturunakan oleh Nabi, Nabi membuka kain kafannya. Itu Rasulullah memberi contoh. Dimakamkan sidin di kampung Hajun. Di kampung Hajun, apa namanya, di Jannatul Ma'la. Memang tuh versinya lain-lain lah, nang mamadahakan tuh ada dua. Ada nang mamadahakan kubur Siti Khadijah tuh yang di muka pagar tuh pang. Itu kubur Siti Khadijah yang biasa kita lihat. Ada nang mamadahakan kubur Siti Khadijah tuh ke atas, berdekatan dengan pohon. Pohon tuh sekali dah kana tabang tumbuh pulang. Pas di situ jar kuburnya, wallahu alam. Nang mana nang bujur, nang jelas dalam komplek itu jua makam Sayyidah Khadijah. Nah, beliau ini meninggalnya 11 Ramadan. Ada lagi wali yang meninggal di Ramadan, namanya Sayyidah Napisah binti Hasan Al-Anwar Al-Hasani. Makom sidin ada di Mesir, hidup sejaman dengan Imam Syafi'i. 30 tahun beliau meminta kepada Allah supaya mati hari Jumat bulan Ramadan rahatan puasa. 30 tahun minta wan Allah kaya itu, "Ya Allah, pabila pian handak maambil roh ulun, mahabisakan umur ulun, wafatkanlah ulun pada hari Jumat, pada bulan Ramadan dalam keadaan berpuasa." Doa itu dikabulkan Allah. Ketika Sayyidah Napisah meninggal dunia, pas hari Jumat 15 Ramadan, sidin rahatan puasa. Hebat Sayyidah Nafisah. Seorang wali bibinian nang kawa manamatakan Quran 7000 kali. Sidin di ruang tamu tu batabuk liang lahat. Liang lahat batabuk badahulu. Diandaki sidin karpet di liang lahat. Jadi bila handak baca Quran turun ke liang lahat, bila handak baca Quran turun ke liang lahat. Sampai total sidin manamatakan Quran di liang lahat sidin 7000 kali. Sayyidah Nafisah, cicitnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bibinian, bahkan Imam Syafi'i bila garing minta doanya pasti lawan Sayyidah Nafisah. Garing pertama dibari banyu langsung ampih, garing pertama dibari banyu langsung ampih, lagi garing, lagi garing, minta banyunya lawan Sayyidah Nafisah, Imam Syafi'i itu. Pas garing nang terakhir minta banyu, diucapi Sayyidah Nafisah, "Eh, muridnya Syafi'i, padahakan lawan guru ikam, biar kubari banyu, panyakit guru ikam tetap kada ampih." "Kanapa, wahai Sayyidah?" "Karena guru ikam umurnya handak habis." Itu dipadahi Sayyidah Nafisah badahulu. Imam Syafi'i mendengar demikian, langsung baucap, "Eh, muridku, sampaikan kepada Sayyidah Nafisah, kalau aku meninggal dunia, tolong Sayyidah Nafisah mensolatkan jenazahku." Dan itu dilaksanakan oleh Sayyidah Nafisah. Waktu Imam Syafi'i sudah selesai dimandii, dikafani, Sayyidah Nafisah yang menyumbahyangkannya. Selain daripada jamaah lalakian, maksudnya sidin khususon menyumbahyangkan jenazahnya Imam Syafi'i. Itu hebat banar Sayyidah Nafisah. Awal-awalnya laki sidin handak manguburakan sidin di Madinah. Awal-awalnya. Tapi kemudian beliau ingat wasiat Sayyidah Nafisah, "Amunnya aku mati, di mana aku badiam, di situ aku dikuburakan." Makanya sidin dikuburakan di Mesir, sehingga menjadi tempat tawasul gasan orang-orang Mesir. Sayyidah Nafisah. Ini 15 Ramadan. Kemudian di 15 Ramadan itu pula diwafatkan seorang muhaddis, seorang ahli hadis, yang namanya tentu kita kenal sabarataan, Sayyidil Imam Profesor Doktor Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki Al-Hasani di Rusaifah, Mekah, rumah beliau. Sayyid Muhammad Al-Maliki ini madhab sidin madhab Imam Malik. Makanya pian anak-anak murid Imam Syafi'i itu kalau yang di Mekahnya itu tulen maumpati paguruannya. Tapi kalau yang dari Indonesia, ini hebatnya Abuya, tidak memaksakan anak muridnya mengikut kepada madhab gurunya. Abuya Maliki madhabnya umpat Imam Malik. Tapi nang mangaji lawan sidin di Rusaifah itu paling banyak dari Indonesia yang madhabnya Syafi'i. Tapi Abuya kada pernah memaksakan kehendak, "Eh, anak muridku, umpati madhabku," kada suah. Abuya memberikan kebebasan kepada anak muridnya, mau madhab apapun silahkan. Dan hebatnya orang nang mangaji di wadah Abuya itu kadada mangaluarakan duit. 5 tahun badiam di rumah Abuya, makan digratiskan, kitab ditukarakan, hidup sampai 5 tahun dijamin oleh Abuya. Asal syaratnya kada bulih bulik sampai 5 tahun. Pokoknya bila malapas anak ke situ bahari, 5 tahun tu pang tabisah kada malihat muhanya. Kaya itu bahari zaman Abuya. Abuya tu sugihnya luar biasa, pian. Sampai tukang ojek, tukang ojek di wadah kami itu, urang wadah kami itu pernah jadi tukang ojek di Mekah, lumayan lawas. Ulun, jarnya, guru ai, maojek ke situ, bila maantarkan jamaah Indonesia ke rumah Abuya Said Muhammad Al-Maliki, itu nang basusun di higa lawang Abuya, duit. Duit real tu basusun, nah, barangkap-rangkap. Jadi bila datang orang maantar tamu, tukang ojek ni dipadahi sidin, "Ambil saurang, berapa situ anu ongkosnya." Jadi bubuhan taksi ini maambil saurang duit kaya itu nah, di higa lawang duit baandak. Wadah kita di negara ni baandak hintang lawang ja. Naik kakanak saikong juhutnya, naik saikong juhutnya, ma-wifi nya ke sebelah sana. Wah, itu kakanak di wadah kita. Tapi kalau di wadah Abuya, duit real basusun, set basusun. Aku, jar sidin, rancak maantar tamu ke rumah Abuya tu. Nah, manjuhut saurang. Berapa handak juhut tu? Kajujuran saurang haja lagi. Berapa nah kikira jaraknya yang ditempuh, saitu juhut. Mun Abuyanya kada membatasi, juhut saurang, jar sidin. Kaya itu Abuya Said Muhammad Al-Maliki, sugihnya luar biasa. Dan Said Muhammad Al-Maliki inilah orang yang pertama kali menyebarkan rekaman Maulid Sekumpul ke luar negeri. Pas tahun 83, Abuya datang ke Martapura, kemudian ceritanya itu Abuya meminta rekaman kaset diperbanyak oleh beliau, dikirim ke Yaman, dikirim ke Mesir, dikirim ke mana-mana, kaya itu oleh Abuya Said Muhammad Al-Maliki. Nah, luar biasa sugihnya pian, sugih banar Abuya nih, Masya Allah. Sampai murid-muridnya tu lah luar biasa banar pian. Murid-muridnya luar biasa, barokah daripada Abuya. Abuya ni bisi prinsip, aku, kata beliau, paling senang kepada murid yang senang berkhodam kepada guru. Kalau ada murid yang pintar tapi tidak senang berkhodam, aku tidak terlalu senang kepadanya. Tapi murid yang paling kusenangi, murid nang katuju bahadam wan paguruan. Paribasa paling bungul kada papa, tapi katuju bahadam wan paguruan. Itu tuh murid-murid Abuya tuh rata-rata disuruh sidin bahadam pian, rata-rata. Kalau di Mekah sekarang yang salah satu murid Abuya yang luar biasa tuh namanya Syekh Usamah. Syekh Usamah itu, apa namanya, beliau ada membuka majelis, Majlisul Ilim Al-Makkatul Mukarramah, apa ngarannya, ulun kurang ingat. Pas ke sana semalam sekali ke rumahnya Syekh Usamah kaya itu. Langsung diijazahi sidin sanad-sanadnya Said Muhammad Al-Maliki. Masya Allah lah, murid-murid sidin luar biasa. Madhabnya kalau Syekh Usamah tuh Imam Malik. Madhab Imam Malik ini kan bekunutnya dari awal, dari awal Ramadan, bekunut sampai pahabisan Ramadan. Dan witirnya bubuhan sidin tuh qul huwallahu ahad haja rakaat terakhir. Yang satu rakaatnya tuh, mbah alam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu Akbar. Kada sampai An-Nas. Hinggan situ aja. Ini Abuya Said Muhammad Al-Maliki, Masya Allah, luar biasa lah. Sidin kemudian di dalam hidupnya itu mengarang kitab Al-Busyra. Al-Busyra itu kitab yang berisikan manakib Siti Khadijah. Ditulis oleh Abuya dan alhamdulillah diamalkan di mana-mana, dan di antara orang yang di Kalsel ini diberikan izin untuk menterjemah Al-Busyra, di antaranya di Kalsel ini ada dua, pertama Abuya Guru Syukri, yang kedua Ayahanda Guru Kubah Kiai Haji Munawar Kampung Melayu. Ini yang diberikan izin oleh Abuya untuk menterjemahkan Al-Busyra ke dalam bahasa Melayu. Jadi yang biasa kita baca manakib-manakib Siti Khadijah Melayu itu, itu terjemahan daripada kitab Al-Busyra karangan Said Muhammad Al-Maliki. Ketika beliau meninggal dunia, Masya Allah lah, Mekah itu luar biasa, pian. Kada pernah tadangar gemuruh orang baca Yasin berjamaah. Timbul waktu Abuya meninggal, wah, gemuruh orang baca Yasin, baca tahlil. Sampai maarak jenazah mulianya dari Masjidil Haram dibawa ke Ma'la. Itu posisi kuburan Said Muhammad Al-Maliki parak banar lawan posisi makam Siti Khadijah. Parak sekitar berapa meter kayak itu dari makam Siti Khadijah. Dan di kotak itu, di kotak yang ada makam Said Muhammad Al-Maliki, di situ ada makam Abah sidin Said Alawi bin Abbas Al-Maliki, ada Syekh Hasan Masyad yang nama-namanya sering kita mendengar di Banjar nih. Syekh Hasan Masyad, Sayyid Muhammad Amin Qutbi, lalu sidin. Ngarannya di Ma'la nih kadada lagi bakubah. Bahari kan bakubah di Ma'la tuh, banyak kubah, tapi ngarannya sudah wau yang memerintah itu diratakan. Semuanya kubah-kubah diratakan, cuma ada batu sebiji, batu sebiji, batu sebiji. Jadi orang baziarah ke situ tuh maingatakan haja, di sini kotaknya, nang ini batunya. Said Muhammad Al-Maliki itu kada ingat ulun kotak nomor berapa, batunya posisinya nomor 2. Sekelas kutub-kutub seperti beliau, makomnya diratakan seperti itu. Kalau Habib Abdul Qadir Jeddah jauh di sebelah sananya. Habib Salim Syatiri jauh, Imam Nawawi Banten jauh. Memang di Ma'la jua, tapi jauh dari komplek yang baparakan Siti Khadijah. Jauh kayak itu nah. Kalaunya orang mengesahakan bahari, waktu apa namanya, Habib Abdul Qadir Jeddah tuh meninggal, itu pemakamannya manusia sampai ke loteng paling atas beisi, di bawah nih hibak. Jadi naik ke tingkat rumah nang paling atas tuh hibak lagi manusia. Sudahnya nang badiri di atas bubungan-bubungan tuh banyak banar waktu pemakaman Al-Qutub Habib Abdul Qadir Jeddah. Said Muhammad Al-Maliki pun demikian. Waktu beliau meninggal 2004 itu. Waktu meninggal 2004 itu, Mekah hujan gerimis. Jadi kayak maambun, maambun-ambun kayak itu. Terus maambun-ambun, maambun kayak menangis kayak itu. Alam. Ini sosok yang luar biasa memperjuangkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sekarang disambung oleh anaknya beliau, Said Ahmad. Tapi wahini ngalih pian, handak nang artinya tu baelang kaya bahari ngalih banar, karena bubuhan sidin ni kan diawasi banar, diawasi. Bubuhan nang Said Ahmad, Syekh Usamah, dan syekh-syekh yang lain, apalagi Habib Zain bin Semit di Madinah tu, di Kuba, itu diawasi banar, kada kawa bergerak bebas, kada kawa. Karena di sana itu ya harap kita maklum, sudahlah, maklum, maklum. Jaka di wadah kita nyaman banar bubuhan sidin tu. Cuman di sana kan dibatasi gerak-gerik bubuhan sidin. Ya paham aja lah kita, karena memang ada perbedaan, perbedaan dalam segi itu tuh. Ngalih disambat pian, sarabanya ngalih. Buhannya balain pemahaman lawan kita. Nah, kita nih mau 40 hari jalan haja. Mun urang dada mau 40 hari nih. Apa aja urang udah mati itu mati ya lagi. Kadada lagi nang sehari, 2 hari, 3 hari, mitung hari, 40 hari, menyaratus, mahaul, kadada. Kadada ampun urang. Kan balain lawan kita nih. Apalagi bamaulitan, balain banar. Urang kada katuju di maulid, kita bamaulitan. Nah, sarabanya balain. Nah, sidinlah orang yang mempertahankan Ahlus Sunnah wal Jamaah di sana. Sudah batahlil guru tadi? Sudah, ini berarti mbah ni santai aja. Ah, nggih. Kalau ai balum kan anu, mun balakas ampih. Nah, ini Sayyid Muhammad Al-Maliki. Jadi imam ahlus sunnahnya zaman itu pian. Berat perjuangan sidin, kaya apa ya Allah, berat banar perjuangan sidin waktu ada di situ. Nah, kemudian di Ramadan ini pula, 12 Ramadan tadilah, talimpua ulun nah, tadahulu ka 15. 12 Ramadan pun ada seorang wali besar yang meninggal, Al-Imam Qutbul Mala, Al-Idrusul Akbar, Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Sakran Al-Idrus. Ini orang yang pertama kali bergelar Al-Idrus. Beliau meninggalnya 12 Ramadan. 12 Ramadan waktu wafatnya beliau, Al-Imam Qutbul Mala nih. Kemudian beliau kainanya bisi anak kutub. Beliaunya kutub, bisi anak kutub lagi. Abahnya kutub. Habib Abu Bakar Sakran tu kutub. Bisi anak Habib Abdullah Al-Idrus kutub. Bisi anak lagi Abu Bakar Al-Adni kutub. Jadi kainya kutub, bisi abah kutub, bisi sampai ke anak kutub. Kaitu urang dulu. Datunya kutub, kainya kutub, abahnya kutub, anaknya kutub, cucunya kutub. Kaitu beturang kutub, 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 kutub. Sampai ke kita kutub-kutupan. Jauh banar. Jauh. Ada bubuhan sidin, masya Allah, luar biasa. Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus nih. Nang karomat-karomat kecil sidin nang kaya bisa tarabang, bisa bejalan di banyu, tu karamat kecil bagi beliau. Tapi yang ianya keistiqomahan beliau itu nah luar biasa. Itu meninggalnya pada tanggal 12 Ramadan. Ada lagi satu di 12 Ramadan yang meninggal. Kalau kada khilaf di dalam tarikh tu disebut Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah binti Abi Bakar As-Siddiq. Sayyidah Aisyah pun meninggalnya di Ramadan, tapi tanggal 12. 12 Ramadan wafatnya Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah di mana makamnya? Makamnya Sayyidah Aisyah di Baqi'. Di Baqi'. Rasa-rasanya nang bekurung talain itu nah. Imbah kita masuk, ada bekurung talain, lain kukurungannya, nah itu makamnya Sayyidah Aisyah. Kadada batulisan pang lah. Coba jaka ditulisi kah di batu tu leh, nang ini sahabat fulan bin fulan, nang ini, nang ini. Nyaman urang maminandui ngarannya. Inya di Baqi' tu nang talain Sayyidah Aisyah, apa namanya, Sayyidina Utsman nang talain. Tahu Syekh Saman rasanya lah, talain kah tu anunya. Ngarannya kada bangaranan lagi pang di Baqi' tu. Mun rajin-rajin makinnya ada kawa masuk. Nang ini alhamdulillah sudah kawa masuk, tapi spesial lakian. Kalanya binian kan kada kawa memang, memang kada kawa, kada dibulihakan buhannya masuk ke situ. Ba-HP gin bila katahuan askar, amuk aja. Hayya, hayya, jawal, jawal, jawal. La, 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 la jawal, la jawal, jarnya. Kada ada artinya HP itu kada ada, kada boleh, kada boleh ba-HP. Itu di sana, di Baqi' tu, dilarangnya meliput gitu. Babaya aja badiri pina lawas, baamin gitu. Hai, haj, haj, haj. Harik, harik, jarnya. Begerak, begerak. Ruh, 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 jauh. Hanyar maangkat tangan di kuburan tu. Ad-doa ilallah, jarnya. Berdoa kepada Allah. Sampai batulisan lah, di Baqi' tu ada lah tulisannya. Doa, doaul amwat, jar. Apa namanya, ada lagi nang bahasa kitanya kayak ini nah. Berdoa kepada orang mati, kemudian meminta madad, meminta syafaat kepada orang mati, fahuwa minasyirkil akbar, tulisannya di Baqi' tu. Ini merupakan syirik yang besar. Ganal, noh, papannya. Papan pengumumannya di Baqi' tu tulisannya, fahuwa minasyirkil akbar. Syirik nang ganal, jarnya. Meminta lawan urang mati, minta pertolongan, minta syafaat. Siapa yang minta lawan urang mati? Kada ada urang minta lawan urang mati. Urang berdoa di situ mintanya lawan Allah. Kaitu. Kada ada urang minta lawan urang mati. Kaya apa kisah, aneh jua. Kada kawa ai lah. Jakanya kada nang kaitu tu pemahamannya, baziarah ka makam Nabi itu nyaman banar kita. Kira-kira ada nang kada baugahan lagi di makam Nabi itu. Baca haja napa-napa kah dibacanya. Tapi karena ya itu imbah salam, salam, jalan, salam, jalan, salam, jalan, kaya itu aja lagi. Kadada nang bakorinah kaya kita nang ibarat nang handak baziarah kaya urang rajin tuh. Baca Yasin kah baca apa kadada. Kadada nang kaya itu tuh. Imbah salam, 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 selesai. Suruhnya bejauh, suruhnya bejauh, kasian leh. Kada kawa ai lah. Ngaran anu pang. Kaitu sudah anu pakaiannya di sana, kada kawa ai dah. Nah, kemudian ada lagi yang diwafatkan oleh Allah di Ramadan, tentunya para sahabat yang paling mulia. Kapan terjadinya? Saat terjadi perang Badar. Perang Badar terjadi 17 Ramadan. Bertemunya dua pasukan yang luar biasa. Satu jumlahnya 313, langsung dipimpin oleh Nabi kita Muhammad. Yang satu 1000 orang, langsung dipimpin oleh Fir'aunnya Nabi Muhammad, yakni Abu Jahal. Abu Jahal tu tewasnya waktu perang Badar, bulan Ramadan. Memang Abu Jahal ni awalnya nang mahantam sidin urangnya badua baading. Halus-halus ja. Umurnya ya kurang lebih 15 atau 18 tahun lah, kurang lebih kaitu. Badua ni ja nang mahantam, nah ulun kada ingat ngarannya. Nang mahantam Abu Jahal tu ini. Waktu inya umpat perang Badar baparakan lawan Abdurrahman bin Auf. "Ya Abdurrahman, mana gerang ngarannya Abu Jahal?" jar. Nang halus-halus nih, awak halus mencari Abu Jahal. Abu Jahal tu panjang besar urangnya. Panjang besar, tahu lah mana tinggi, mana ganal. Anu kendaraan harat, urang pimpinan kan. "Mana gerang jar ngarannya Abu Jahal?" jar. Jar Abdurrahman bin Auf, "Napa gerang buhanmu badua baading nih? Kami handak membunuhnya. Demi Allah, Abu Jahal harus mati di tangan kami." Wah, jar Abdurrahman bin Auf, badua nih liwar jagaunya nih. Padahakan sidin, nah, tuh, nah, tuh, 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 tuh. Nang kaitu keadaannya, tunggangannya nang ini, nang ini, nang ini. Itu Abu Jahal. Wah, badua nih langsung membaluk pian. Dibaluknya Abu Jahal tuh. Langsung Abu Jahal tuh, apa namanya, sakarat. Sakarat di tangan badua baading. Tapi kada mati. Masih nang angap-angap kaitu, angap-angap, kada mati. Rupa-rupanya kan baya Abu Jahal kada mati, Sayyiduna Abdullah bin Mas'ud, ini halus lagi usianya nih. Abdullah bin Mas'ud ini kan disebutkan ibarat itu tuh, pun maaf, bukan merendahkan beliau, ibarat tuh apa, cebol, randah, halus. Ini patroli, laku ada nang masih hidup musuh. Sakalinya pas tatamu Abu Jahal, bajajak sidin di dadanya Abu Jahal. Bajajak di dadanya Abu Jahal. "Hei, penggembala kambing," jar Abu Jahal. Soalnya bapandir, menyambati. "Mapa ikam?" "Aku handak membunuh ikam," jar Ibnu Mas'ud. "Beuh," jar anu, jar Abu Jahal. "Ikam handak membunuh, jangan pakai parang ikam, pakai parangku. Parang ikam kada tadas. Parangku aja. Hah? Bila ikam handak manyumbalih aku pulang, sumbalih aku sampai ke bawah puhun gulu, supaya bujur-bujur kapalaku ini sempurna pagatnya, biar Muhammad tahu bahwa kapalaku ini kapala besar. Padahkan lawan Muhammad, ini kepala orang yang memusuhinya sampai kapan pun. Mau di dunia kita bermusuh, di akhirat pun bermusuh." Bahasanya tuh lah modelnya kaya itu Abu Jahal tuh. Jadi, ya istilahnya tuh Ibnu Mas'ud nih manyumbalih kada, ya, kada napa yo, kada baangkat kaya itu, babair. Kada kawa maangkat parang. Babair. Nah, set bair, set dibair kaya itu. Pagat gulu Abu Jahal, angkat sidin lagi nah. Nah, diangkat. Dikesahakan lawan Nabi bahwa inya bapandir nang kaya itu sebelum mati. Apa jawaban Nabi? "Fir'auni," kata Nabi, "asyaddu min Fir'auna Musa." Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Musa. Kalau Fir'aun Nabi Musa, napa yo kelemahannya? Baya handak mati batubat. Iya kada? Tapi tobatnya kada diterima. Kan Fir'aun handak tinggalam di Laut Merah. Langsung baucap, "Aku baiman lawan Tuhannya Bani Israel." Itu Fir'aun Nabi Musa. Masih ada insafnya waktu handak mati. Tapi kan sudah di sini kada diterima Tuhan. Innallaha la yaqbalu, innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir, kata Nabi. Allah pasti menerima taubat seorang hamba selama roh belum di tenggorokan. Tapi Fir'aun tuh sudah di tenggorokan roh, lalu kada diterima. Cuman ada insafnya kaya itu nah. Ada sadar bahwa handak umpat manyambah Tuhannya Bani Israel. Tapi si Abu Jahal kada. Abu Jahal malah baucap, "Padahkan lawan Muhammad, ini musuhnya dunia sampai kiamat." Itu ngarannya, "Fir'auni," kata Nabi, "asyaddu min Fir'auna Musa." Fir'aunku lebih parah daripada Fir'aunnya Nabi Musa alaihissalam. Nah, perang Badar terjadi sampai menewaskan, apa, menewaskan, ya ampun, maaf, menggugurkan sebagai mati syahid para sahabat yang ikut di situ, di antaranya 14 orang yang meninggal, dan kesemuanya diperingati haulnya sebagai haul syuhada Badar, umumnya pada bulan suci Ramadan ini. Jadi banyak haul-haul orang-orang mulia di dalam bulan suci Ramadan yang hari ini kita mengenang sedikit daripada sejarah beliau-beliau. Mudah-mudahan ini membawa barakah, memberikan rahmat lawan kita sabarataan, kemudian menjadi penyebab almarhumah yang hari ini diperingati 40 hari wafatnya beliau, Allah lapangkan di dalam kuburnya beliau, Allah luaskan kuburnya beliau, Allah jadikan kuburnya beliau sebagai taman daripada taman-taman syurga. Dan mudah-mudahan kita yang hadir pada kesempatan acara hari ini, mudah-mudahan umur kita dipanjangkan Allah, badan kita disehatkan Allah, amin, diberikan kemampuan, keafiatan, amin, kita untuk melakukan ibadah, untuk taat kepada Allah, amin, Subhanahu wa Ta'ala. Kabul hajat kita sabarataan, hajat dunia maupun, amin, hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terakhir yang ulun sampaikan, disebutkan di dalam kitab Maraqil Ubudiyah, siapa yang istiqomah mengamalkan empat surah sebelum tenggelam matahari, insya Allah rezekinya seperti air hujan. Banyu hujan tu banyak kah sedikit kah? Biar maambun tetap banyak. Apalagi mana yutu. Nang deres. Itu luar biasa banyaknya. Nah, siapa handak barajaki nang kaya banyu hujan, amalkan empat surah ini sebelum tenggelam matahari. Artinya sebelum maghrib. Pertama, surah Asy-Syams, wasyamsi waduhaha, sampai habis. Kemudian Al-Lail, wal laili idza yaghsya. Kemudian yang ketiga Al-Falaq, yang keempat An-Nas. Siapa nang kawa istiqomah maamalkan empat surah ini, insya Allah pian bisa melihat rajaki pian nang kaya banyu hujan. Coba aja pian amalakan. Insya Allah hari ini sebelum berbuka kita zikir bersama, kita mengamalkan empat surah ini dan zikir sebelum berbuka puasa. Demikian yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.